Nagi ko na rin no nasta una di plilali lang nagudi ko kurmata sta dato na dato stari puding nanayong concealer sa lambakaw na yan mureto lumana ampo ni elomabaw mureto standi bilaw garawe aginan sto tanto pindari day Elias Batiyong sta tiga kanida to stari puding na di kurun ka stara pamandapat nagadagada na tarotop panakaon nanayong concealer number 15 lambakaw na yan na tarot pa na kaon studi kang giginaway nakaistaw bangan sa lambakaw na yan kalaan dumanay na manos ta kadar pa na stok kalipat tatatapon na stok karibat stakat tanda to stari puding number 15. Assalamualaikum warahmatullahi. Yang kailalay gastay pinay dudarada ikaren den tay di may natutulano nakawalaw irigiye kako nalalay gasta taro kuwaw na narano wow tapan depai tapan distai agada agada astuan astung giringan astung ipepeng katanian salam kau naya ni nawa ustare podinga nayaw na konstilo oras talang kau naya ustay mantaw waya hinapagino wino kaymin inapararang puno kami tama beluaw yapay ngayon kastayan nastaranaw nagugi maginday na wow nalala ko nakagiyas tayo mantong pagkatalingo maoy piliyas tao lawan tay dato iyo nagustaw luwan niyo tay mayo riyo nagusta ba ista mayor ano nako konstilaw na bapamana di mapano ayat tay nobuaw taway napangatis tari paudingan amuriat tawila mana pamilya ampawnyan pamilya law mabawa muriat tawis tanding
Mamili au bilau Aista ko au benstay niyo Nagari ay akalalo Nakapamili yagarawi Uriya tau beratiyo Au ngaginanas to pilong buat Ya pangatay niya Elias Tanayatay nubutawan Kawaya makayata Benanamiyaka tumangkay no Nangwa kampong iya naladalam bakaw na yan Kabunari ay kangudaan Nading kaya ay kemaman Manulaw na maayo Na makastas talay maten Malakaw distalakaw Na di kay kemaman Kapag pinuang kaong Kuwawid akalakay Tay ay diro na malima Gusta diro na matay Ay di deto stari puday Nga malulaw na mayon Inamakastas talamat Nakapinanalos tayo stig Tilos tapos tarigi Dakalangayos tiyan na tawa Pakiwatay na kay nananayaw na kuwang stilaw Salambakaw na yan Nakaginamit pa na dun Inainawaw mga dato Na gusto lang mabay Ikaw ay panalo Kastaraming gulayan Rin ako kaulon o taragon wow ko benastay Nadalang bakaw na yan nanastari pa uding Nanayaw na kong stilo oras talong bakaw na yan Ayas to number 15 ayas tamambok kay mara Kay unay ribunan ko Aus na pamayubi kaganding